Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Сакырлы дун 90 процентлы, нош кӧсвӧй 40 процентлы будэмын. Удмуртиын вузлы дунъёсты кутыны кулэ федерал министерствоен дасяськись соглашение. Ку со ужаны кутскоз? Нырысетӥ классэ гожтӥськон элькунын оштолэзе кутскоз. Лицейёслы отчы гожтӥськисьёс туж трос луо бере, нимысьтыз нуналъёс висъялозы. Быдӟым Атыкай ожен герӟаськем ужрадъёсты, ӵектосъёсты пусйизы. Йылпумъянъёс лэсьтӥзы «География памяти» улосвыл куспо форум улсын. Нош Дэбесын шараялозы Степан Широбоков нимо премилэсь лауреатъёссэ. Дэбес Учы ёрос данъетэн куинетӥ арзэ ини тужгес усто гожъяськисьёсты пусъё. Сакырлы дун 90 процентлы, нош кӧсвӧй 40 процентлы будэмын Удмуртиын. Но та вакытлы дунъёсты кутӥсь огкыллэн ӵектосэз дась. Со бордын ужазы вузкаронъя, гурт возёсъя федерал министерствоос но антимонопольной служба. Уж кагазэз кутӥзы ке, огкылъёс гожтэмын луозы вузкаронъёсын но. Соку литр вӧйлы дун 110 манет котырын, нош килограмм сакырлы 46 манет возиськыны кулэ. Матысь нуналъёсы ини вузкаронъёсысь дунъёсты эскерыны кутскозы мерлыко огазеяськонъёс. Таӵе куронэн соослы вазиськиз кивалтэт. Нош солэсь азьло элькунлэн тӧроез дунъёсъя нимысьтыз кенешон ортчытыны косӥз. Дунъёсъя кенешон видеоконференция амалъя радъяськиз. Прокуратура, антимонопольной комитет, министерствоос но бадӟым вузкаронъёс вераськизы арнялы быдэ та ужпумъя йылпумъянъёс лэсьтыны. Кенешонын ик шараямын вал, тужгес но шӧдскымон дунъёс будэмын сакыр песоклы но сема вӧйлы. Но соин ӵош пусъемын: Удмуртия, Приволжск федерал округез басьтоно ке, дун будэмез возёнъя кыкетӥ интыын. Тужгес но кулэ луись сиён-юонлэн набор мимен ӵошатыса 7 процентлы гинэ йылэмын. У нас функционирует горячая линия. Кроме того, общественные организации сформировали канал связи через различные социальные сети. В ежедневном режиме информация поступает в Координационный совет и направляется в правоохранительные органы для того, чтобы принимать соответствующие меры к тем производителям, к тем торговым сетям, которые будут превышать вот эти вот установленные, зафиксированные цены, о чём соглашение было достигнуто на заседании Координационного совета. Нырысетӥ классэ гожтӥськон Удмуртиын оштолэзе кутскоз. Туннэ со сярысь веразы дышетонъя элькун министерствоын. Лицейёсы гожтӥськыны нимысьтыз нуналъёс висъялозы, Ижкарын соос сизьым класс люкалозы. Туннэлы лыдпусъёсъя, шоркарын гинэ нырысетӥ классэ 10 сюрс покчиос лыктозы. Интыос мед тырмозы шуыса, 13 школаосын ватсаса 15 классъёс усьтозы. Со сяна, покчиосты кутозы на кык выль дышетсконниос. По записи в новую школу на Берша. Планируем её открытие 1 сентября 21-го года. Запись пойдёт в 12 первых классов и непосредственно через управление образования, пока сама школа ещё не открылась. То же самое школа в районе А10, так называемый аэропорт. Там будет открыто восемь первых классов. И запись пойдёт через школу номер 74. Капчиятонъёс азьло сямен ик кылемын. Нырысьёсыз пӧлын классъёсы гожтэмын луозы ожгарчиослэн, полициын ужасьёслэн нылпиоссы. Со сяна, пиналэз школае кутозы солэн агай-апаез татын дышетскони ке. Выль юрт лэсьто Дэбесын но, ясли-сад. 80 пиналъёслы чакламын со. Дэбесысь нылпи садэз ӝутыны кутскизы туэ сӥзьыл. Одӥг этажъем юртын ньыль группа луоз. Татын интыяськозы сиён пӧран но эмбалетъёс, крезьгуръя но спортзалъёс, спортъя залъёс. Выль яслие выль шудонъёс но туала ужан тӥрлыкъёс ваёзы. Вераны кулэ, нылпи сад пуктӥське «Демография» йӧскалык ӵектосъя. Юртэз вуоно аре куартолэзе усьтыны чаклало. Соин валче нылпи садлы куинь аресозь нылпиос пӧлын кулэяськон быроз, пусъё Дэбес ёросысь кивалтӥсьёс. 2020-тӥ ар Россиын Быдӟым Атыкай оже пыриськем солдатъёсты буре ваёнлы сӥземын вал. Со улсын ар ӵоже элькунамы уно ӵектосъёс, ужрадъёс ортчизы. Тужгес но пусйымон проектъёслы «География памяти» улосвыл куспо форум радъян йылпумъян лэсьтэмын. «География памяти» форум кык нунал ӵоже мыноз. Туннэ нырысетӥ нуналаз ожгарчиосты буре ваёнлы сӥзем тужгес но пусйымон проектъёсын тодматон ортчиз. Одӥгез усто ӵектос — йӧскалык лыдӟиськоннилэн. Со войнаысь вуэм иворъёслы сӥземын. Я нахожусь в Ленинградской области. Попал по старой специальности. Библиотекаын фронтысь гожтэтъёсты кӧня ке арзэ люкало ни. Бездэм кагазэз выльдо но солдатъёслэн чыжы-выжыоссылы берыкто. Гожтэтъёсты улосчиосмы дугдылытэк ваё. Соин ик реставраци бордын вуоно аръёсы но ужалозы. Со вакытэ гожтэм гожтэтъёс быро ни, бумагазы сисьме, быре, Соин ми соосыз реставрировать карылӥм, калыклы сое берыктылӥм ни чебертыса, текстсэ волятыса, адӟымон мед луоз, лыдӟымон мед луоз, со гожтэтъёс, со тодэ ваёнъёс калык пӧлын кемагес мед луозы. Лыдӟиськоннилэн мукетыз пусйымон но бадӟым ӵектосэз туэ кылдӥз. Со та форум кадь ик «География памяти» нимаське. Герӟаськемын кунгож сьӧрын бырем солдатъёс сярысь ивор люканэн. Лыдӟиськонниын шуо, та ужез быдэстыны зол юртто волонтёръёс. Кунгож сьӧрысь утчанъёс, вот со как раз милям со тани «География памяти», да, ведь проектмы, и вот со кунгож сьӧрысь ми тали тросгес уже тодӥм, кытын кыӵе мар, кыӵе странаосын, кыӵе кунъёсын асьмелэн кӧня, кинъёс ватэмын и кытын соос ватэмын. Табере со сыӵе уже, шуом, детально сыӵе учкемын практически каждый адями. «География памяти» форум ӵуказе мыноз на. Ужрад улсын Россиын тодмо гожъяськисьёсын, актёръёсын пумиськон чакламын. Озьы ик тодосчиосын, историкъёсын вераськон лекциос радъяськозы, ожлы сӥзем мукет ӵектосъёсын тодматонъёс ортчозы. Без прошлого нет будущего. И наши мероприятия — это своеобразная эстафета передачи преемственности поколений. И пока ещё живы свидетели той страшной войны, очень важно, чтобы они были первоисточниками передачи той информации. Ужрад туала куронъёсъя мынэ. Заочной амалэн форуме быдэс элькун пыриське. Очной пумиськонъёс Ижкарын сяна, Сарапулын но Вотка ёросысь Июльской черкогуртын ортчозы. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 31-тӥ толсур ужан нунал луоз, со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез. Тодады вайто, арлэсь берпуметӥ нуналзэ шутэтскон нуналэн ялон сярысь вераськонъёс мийымысен мыно ини. Соку кунысьтымы одӥгаз улосын 31-тӥ толсур интые 28-тӥ числое ужазы. Ырыслэн азьмуртэз таӵе пуктэтэз умоен лыдъяз, таӵе лунлык улосъёслы сётэмын туэ но. Озьы 30 пала регионъёсын 31-тӥ толсуре шутэтскозы, асьмеос ужалом. Элькунлэн тӧроез валэктӥз, мийым муниципал но кун службаын тыршисьёслы 31-тӥ толсур шутэтскон нуналэн ялэмын ни вал, но шаерын тросэзлы улӥсьёслы со ӧз кельшы. Я помню, как мы в прошлом году приняли это решение, и сколько было огромное количество сообщений, что же вы наделали, куда нам везти ребёнка в детский сад, потому что компании продолжали работать. У нас очень много праздничных и выходных дней, и возможность отдохнуть в январе будет прекрасная. Ко мне обратились руководители заводов, заводчане, которые работают и оба в семье, не делать этого, поэтому 31 декабря мы работаем. Нош вуись арлэн берпуметӥ нуналыз Россия кивалтэтлэн пуктэтэныз шутэтскон нуналэн ялэмын ини. Калыкъёс дэмлазы муниципал кылдытэт быдэстэ. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши гуртын инициативное бюджетирование программая бадӟым лэсьтӥськон азьланьтӥське. Туэ ар понна чаклам ужъёс матэктӥсь шутэтскон нуналъёсы йылпумъяськозы. Берпуметӥ ужъёс тани со пичи выж, гужем ужаны ӧм быгатэ, шуэ Мукши муниципал кылдытэтлэн тӧроез Анатолий Брюхачев. Тыметлэн пыдэсыз ог 2 метр дэриен тырмемын вылэм. Выж ӵектослэн ог люкетэз гинэ. Вераны кулэ, та ужъёс проектлэн коньдэтаз пыртэмын ӧвӧл. Калык ас кужыменыз ужбергатӥсьёс юрттэмен выж лэсьтэ. Тӥни со палаз пичи гинэ ошмесаз ке, поди адӟиськоды, кенерамын со ведь. Калыкъёс отчы ветлэмзы потэ. Нырысь ик со ошмесэз пе тупатъялом. Особенно тани та ульчаез, тани Прудовой ульча милям нимаське, соослэн пожеланиезы вал. И туж пе милям али вообще со северный ходьба, ог, скандинавский ходьба, тодӥськоды ук, пруд котыр ветлэммы потэ. Нош валтӥсь ужъёс гужем мынӥзы, чыпетэз ӝутӥзы, дырды гумыоссэ воштӥзы. Вуоно гужем огпал ярдураз луо ворттозы. Озьы быдэс ёросысь нырысетӥез пляж дась луоз. Выль луонлыкъёс, выль клуб но выль ар. Шаркан ёросысь Сосновка черкогуртын сӥзьыл выль клубе пырон каризы. Со гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программая элькунамы туэ куинь пуктэмъёс пӧлысь одӥгез. Кызьы табере радъясько черкогуртын клуб ужзэс, Светлана Добрякова тодэ. Мӧзмыт адӟиське та юрт. Куашкатэм черклэсь 1958-тӥ арын ӝутэм клубын кылем арын ай Выль ар шулдыръяськонъёс ортчизы. Нош туэ отын шал-шал. Но Выль арез пумитаны дасяськонъёс мыно артэ юртын, ӵыжвыль лулчеберетъя юртын. Кыӵе чебер луоз да ульчамы татын. Тани клуб азьмы. Шаркан ёросысь Сосновка гуртын улӥсьёслы таӵе кузьым вуиз гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программа улсын. Ӝыны ар куспын таӵе юрт ӝутӥзы. Та дыре Выль арлы дасяськонъёс огыр-бугыр мыно. Клубын ужасьёслэн котьма ласянь нырысетӥ юрттӥсьёссы азвесь волонтёръёс. Выль клубын кызьы Праздниклы пумита. Конечно. Коронавирусэз уллялом озьы, лыктыса. Молодцы. Эктом, мыралом. Праздникез ковидлэсь утиськон вань куронъёсты чакласа ортчытозы. Дасяло театр возьматон «Новогодние приключения Маши и Вити». Во-первых, и настрой другой, аппаратура у нас новая, это уже звук другой, свет другой, как говорится, освещение, новые возможности полноэкранного воспроизведения какого-то видео, допустим, можно делать, да. Ну, всё новое, ощущения новые, ну и зритель, соответственно, приходит сюда уже с новым настроением. Чибориё тылъёсын ӝуась таӵе арберизы клубын ноку ӧй вал. Ӧй вал сӧсыръёслы чаклам пырон-потон луонлыкъёссы, ӧй вал небытэсь пуконъёссы но. Клубез усьтыкузы, воксё городын кадь пукимы, кытын ке театрын кадь пукимы клубын. Воксё Сосновка клубын но тӥни та ӧвӧлы кадь потэ. Педло поткод но, сэре Сосновкае вукомы, а клубын туж умой клубмы. Проект сылӥз 22 миллиона, но подрядчикъёс выиграйтӥзы за 19 миллионов, и со экономия кошкиз на поправки, на аппаратуру и на музыкальные инструменты. Со туж немаловажно та клубын, потому что выль клубе потса, потэ всё и сразу, конечно. Шыръям уксёлы арганчиослы куинь выль арган но басьтӥзы. «Шулдыр арганчи» ансамбль уго татысь бадӟымъёслы но, пиналъёслы но чаклам 12 клуб огазеяськонъёс пӧлысь устоосыз пӧлысь устоез. Алигес пиос вуылӥзы Можгала арганчиослэн концертазы, отысь вормонъёсын бертӥзы. Ветлӥм Можгала, Глазове ветлӥськомы арганэн шудыны. Адямиослы кельше, кельше, кызьы ми шудӥськомы. И лыкто клубе учкыны, кызьы ми шудӥськомы. Выль вормонъёс, выль луонлыкъёс, выль клуб но выль ар. Сыӵе туннэ Сосновка черкогуртын улон-вылон. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош ӵуказе Дэбес ёросын шараялозы Степан Широбоков нимо премилэсь лауреатъёссэ. Дэбес уӵы ёрос данъетэн куинетӥ арзэ ини тужгес усто но таланто гожъяськисьёсты пусъё. Туэ конкурсэ 20 ужъёс келямын. Мар понна сёто та премиез, тодэ Вероника Ваулина. Дауръёсын инкуазь пырам шур ярдурез, куинь сэрего калык нимам со интыез. Выро гопо ярдуръёсын тэль писпуос. Светлана Федулова кылбураз данъя но сӥлы каре Дэбесысь куинь сэрего интыез. Та ёросын вордӥськем но будэм нылкышно кылбуръёс кемалась гожъя, ужъёсыныз кык бичетэз но потэмын. Озьы ик суредъёсыныз но кылбуръёсыныз «Удмуртия» книга поттонниен покчиослы буяськон книгаез печатламын. Кылем арын Светлана Федуловаез Дэбес уӵы ёрос премиен пусйизы. Та премия, Степан Широбоков нимо Дэбес уӵы, туж со мылкыдэз мынэсьтым ӝутӥз, бурдъяз, эшшо но чебергес гожъяськем потэ. Потыны кутскиз, но, конечно, гожъяськиськод ке, мед калык но адӟоз сое, ведь мед лыдӟоз, возьматэм потэ. Степан Широбоков нимо ёрос данъетэз 2018-тӥ арысен пусъё. Сӥлы каро Дэбес ёросысь усто, таланто но удмурт но ӟуч кылын кужмо гожъяськисьёсты. Данъяло соин пичиосты но бадӟымъёсты. Гожъяськисьёс ёросын трос ке но, куд-огез ужъёссэ шара поттыны уг дӥсьты. Мед гожъяськысалзы. Ми соосты выльысь но выльысь кадь поттӥськом, кытысь ке шыкысысь кадь поттӥськомы. Вот милям Лесагуртын, шуом, мон уг но тодӥськы вал, ӵош ужаськомы уа вал соин. И со быдэс тетрадь кылбурен лыктӥз дорам. Мон воксё адӟырай, кызьы, Надя, тазьы быгатскод, шуисько. Вань сыӵе гожъясьёс, кудъёссэ ми ум тодӥське, и ми соосты тыршиськомы поттыны шара. Шаерысьтымы калык кылбурчи Степан Широбоков Шаркан ёросын ке но вордӥськиз, трос улон аръёссэ Дэбес ёросын ортчытӥз. Татысь техникумез йылпумъяз. Дэбесысь ёрослэсь инкуазьзэ, улонзэ ас кылбуръёсаз данъяз. Ёросмес кырӟаз кадь, шуо татын ужасьёс. Каждый район данъяське аслаз адямиеныз ведь. А милям Дэбес районын Степан Широбоков со асьмелэн уӵымы. Со авторез мед тодозы шуыса весь калык районын. Соин ик ми, наверно, озьы ужаськом. Туэ Дэбес уӵы ёрос премия басьтон понна конкурсэ оглом 20 гожъяськисьёс мылкыд каризы пыриськыны. Вормисьёслэн нимъёссы, со пиналъёс но бадӟымъёс пӧлын, тодмо луоз ӵуказе. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Выль ар шулдыръяськонъёс ӧз на ортче, нош пельняньлэсь дунневыл нуналзэ радъясьёс фестивальзы сярысь малпасько ини. Со котьку сямен ик тулыспалэ арня ӵоже ортчоз. Туэ фестиваль «Ческыт фестиваль» ним улсын радъяськиз ке, вуоно арын ортчонэзлэн пуштросэз сярысь радъясьёс малпасько ини. Ватсалом на, туэ пельняньлэн дунневыл нуналзэ пусъён улсын 160-лэсь уно ужрадъёс ортчизы, отчы 30 сюрс пала адямиос пыриськизы. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.